Niniak mamak, kami persilakan dengan segala hormat. Sip. Sambil duduk sajo, Jo. Jadi. Makan ama ko? Terang hari, Wan, Wan fokus. Wan, Wan. Hai, ma lai mamak tu dah, Wan. Lah duduak penjahat jo bandit, jo bandit samo ditakuang tadi. Palupuah batang malapari, urek manjelo aka jumbai, dibaok nak urang ka batipuah. Sungguahpun kami tagak badiri, bukannyo urang cadiak pandai, ujuiknyo duduak nan basimpuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Seni Baringin Sati, utusan nagari Barung-Barung Balante Tengah, akan manampilkan alua pasambahan Maminang, Festival Kato, Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, dengan ciri khas adek salingka nagari, cupak sapanjang batuang, kenagarian Barung-Barung Balantai. Dia buliah muko dah, Indo. Maimbau kami ka niniak mamak kami, duduak di pangka, ka Angku Rajo Bagindo kami maimbau. Maimbau Sampono Alam, taruih. Ai sungguahpun Angku Rajo Bagindo tumpuan kato. Papek-papek lah niniak mamak nan duduak di pangka. Tambah itu guru jo labai nan duduak di ujuang. Iyo. Umumnyo kito nadia sisi rumah gadang, Angku. Iyolah. Apo dek pamulaan dek kami ka Angku Rajo Bagindo. Ruponyo lah baregak pulo salah sorang sumando mamak. Iyo. Bajalan sarato jo langkahnyo, duduak sarato jo simpuahnyo, manatiang carano di muko mamak. Iyolah. Tujuan dari kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyolah kok nan nampak di muko Angku Rajo Bagindo. Sampai Sampono Alam. Bilang sampai mamak kami tu. Sapanjang kabanan Sampono Alam tadi, kami lai sorang duduak, lai sorang baduo, kami ambiak kato bayo, kami ranjang pakek, basaba Sampono Alam. Saba mananti kami, mamak kami. Silang bapangka karajo bapokok, Angku Sampono Alam. Lai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sapanjang titah nan ka tangah tadi, apolah kato Sampono Alam, lah baregak pulo salah sorang dari kawan Angku Sampono. Yo. Silang lah bapangka karajo bapokok. Punyo bajalan lai sarato jo langkahnyo, malenggang sarato jo ayunnyo, duduak basimpuah malatakkan carano kabasaran di muko kito nan basamo. Iyo, bana. Lambang dek adek kito di Minangkabau. Iyolah. Jadi kami caliak rupo, kami pandang roman. Ah, yo tampak bana Sapono Alam. Yo lai nampak mamak kami. Tampak bana Sapono Alam. Kok yo lai nampak di muko Angku Rajo Bagindo, sasuai pituah Angku Rajo Bagindo, eh. Yo. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Yolah. Endah carano alang kapalang talatak di tangah-tangah, dilingka urang nan rapek. Yo. Buruang sinurak, buruang sinuri manari-nari ateh pamatang. Siriah sabak pinang manangih maliek carano nan lah datang. Iyolah. Mudiakkan sawah di alai, mudiakkan sawah taruko. Banyak bana siriah di balai, hanyo itu isi carano. Kandak dari kami, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Siriah iyo mintak dicabiak, rokok mintak diesok, mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sampai Sapono Alam. Dibilang sampai, mamak kami Angku Rajo Bagindo. Basaba Sapono Alam. Saba tu. Silang bapangka, karajo pokok, Sapono Alam. Sapanjang titah nan ka tangah tadi, tantang carano ka tangah langkok barisi jo muatan, utang dek kito malahiakan. Iyo. Jadi kami ambiak kato baiyo, kami renjong nyo pakek, mungkin ka kami sampaikan ka guru Angku Sapono Alam, ah. Balalu mamak kami Angku Rajo Bagindo. Tarimo kasih Angku Sapono Alam. Ah, maimbau kami ka Bupati Panduko Sati. Mamak kami di pangka Angku Marah Sampono, elok. Yo, sungguah pun Angku Katik Panduko Sati tapak tanimbau, rapek papek lah gula bai nan duduak di ujuang. Iyo. Dan baitu juo kapado niniak mamak kami nan duduak di pangka. Iyo. Saterusnyo kapado kito nan hadir di ateh rumah gadang nangko. Iyolah. Jadi apo nan imbau kami ko Katik, eh? Iyo. Yo tako janang bajalan sarato jo langkahnyo, duduak sarato jo simpuahnyo, malatakkan carano di adapan kito nan basamo. Iyolah. Jadi di siko lai basiriah nan sacabiak, di ujuang lai ko ado pulo barokok nan sabatang. Itu nan kami silau ko Katik. Sampai Angku Marah. Iyolah. Baitulah Angku Marah, sasuai jo bak kato mamak di pangka, surang kato dibabula ati, basamo kato dipaiyokan. Iyolah. Dek kami lai duduak surang jo baduo, nan kami ambiak kato baiyo, saba mananti Angku Marah sakutiko. Oke, saba Angku Imam. Pulang kato ka mamak kami di pangka Angku Marah Sampono. Sapanjang paninjauan Angku Marah tadi kapado kami ateh namo guru nan duduak di ujuang. Iyolah. Lah kami layangan pandang ka nan jauah, ditukiakan pandang ka nan ampia. Iyolah. Ka dicaliak kapado rupo, dipandang kapado roman. Iyolah. Iyo lai nampak mah Angku Marah. Iyo lai samo tampak Angku Katik. Lai Angku Marah. Iyo kalau samo-samo tampak Angku Katik, nan bak pituah Angku Katik nan dahulu. Iyo. Kalimpanang di tapi banda, tampek manyasok ramo-ramo. Iyo. Batananglah Angku Katik agak sabanta, nan diurak sambo lamo. Iyolah. Ampun jo maaf ambo mintak ka bakeh niniak jo mamak. Iyo. Nan gadang baso batuah dek warih jawek bajawek sampai sakarang kini nangko adat nan tigo kito pakai. Iyo. Nan partamo sambah manyambah wajiblah sambah ka nan satu. Tampek kito mamintak ampun. Sungguah pun batang mamadeka ingeklah pucuak ka taampeh. Bana. Nan kaduo, baso jo basi. Iyo. Alek nan wajib dipamulie, tamu nan patuik dibasakan, ereang gendeang baso jo basi. Iyolah. Itulah sandi dalam adat. Nan katigo, siriah jo pinang. Iyo. Indak dimakan tiok ari, indak dimamah tiok malam, dicari ukua jo jangkonyo. Iyo. Atau dialek jamuan seperti ko kini. Bana. Siriah jo pinang iyolah sirasa barasa, sunduik basunduik dalam adat, pamukak rundiang batuturan sajak dahulu baitu juo. Iyo. Baa sakarang kini nangko. Tantang carano nan ka tangah, sarek barisi kalengkapan, utang di kito malahiakan. Siriah salai mintak dicabiak, pinang sadidih mintak digatok, gambia sabuah mintak dikupiah. Cadah disapungan sapalik, ambiaklah rokok pamenan tangan, kunyahlah siriah pamenan bibia, baitu adat nan bapakai, tando jo santun dalam adat. Sampai Angku Marah. Sakiro-kiro Angku Katik. Baitulah mamak kami di pangka, sapanjang kato Angku Marah tadi, mungkin itulah kato sabananyo. Iyolah. Cuman samantang pun nan baitu. Iyolah. Lamak siriah lega carano, lamak kato dipalegakan. Iyolah. Dek kami lai surang jo baduo, nak kami palegakan lah kato sakutiko, saba mananti Angku Marah. Pakai saba mananti Angku Katik. Manyo mamak kami di pangka Angku Marah Sampono. Lai Angku Katik Panduko Sati. Satantang rundiang Angku Marah tadi nan tadabua ka tangah-tangah, tatumpah ka badan diri ambo. Iyolah. Rasonyo kok kato adek nan bapakai lai sandi pusako nan baituang. Iyolah. Jadi baitulah Angku Marah tantangan carano nan ka tangah. Iyolah. Sasuai jo bak kato mamak. Iyolah. Rajo Alam di Minangkabau, pamuncak di Limo Puluah, iyo carano urang namokan. Iyolah. Sarek barisi kalangkapan, utang dek kito malahiakan. Iyolah. Tapi sungguah samantang nan bak kian Angku Marah. Iyolah. Sabalun utang ka kito lahiakan. Iyolah. Mungkin kato lah baatok nan bapinang, lah basusun nan basiriah, sakato urang maiyokan, surang pun indak manyalahi. Iyolah. Dek kami sagalo nan siak nan duduak di ujuang. Iyolah. Ado ndak tabiaso makan siriah. Iyolah. Izin jo rela kami mintak, siriah dimasak jo mufakek, rokok mungkin lai ka baesok. Lai sasuai nan bak kian Angku Marah. Sasuai bana Angku Katik. Kok iyo lai sasuai Angku Marah, sasuai jo bak kato Angku Marah. Iyolah. Badayuang sampan ka ulu, sauah dibongka di muaro. Iyolah. Bapamulailah mamak di pangka talabiah dahulu, kami di ujuang manuruik sajo. Iyolah. Iyo samo kito palakuan sajo, Angku Katik. Basamo-samo kito, Angku Marah. Iyolah. Babunyilah balam tigo gayo, ditingkah murai jo katitiran, bismillah jo salam pambukak kato, ka nan banyak ambo tibokan. Iyolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun baribu kali ampun, indak diatok dibilang gala, ka patok sambah dimuliakan, jo salam sambah dianjuang. Iyolah. Samo mamohon rida Allah, basalawat kito kapado Bagindo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyolah. Badabua ombak mamacah, badabua lalu ka tapi, taruih manyasak ka pasirek. Iyolah. Nakodo mati tatembak, dibunuah Panglimo Japun, badia sadatiak duo dakak. Iyolah. Pangulu banyak nan batuah, dubalang banyak nan sati, tuanku banyak nan kiramaik. Iyolah. Jo simpuah ambo mamintak sarato maaf urang banyak. Iyolah. Nyampang takira jo takirai ataupun sorong jo lompatan. Iyolah. Gawa jo gewai kok basuo, tampan taratik kok nyo kurang. Iyolah. Jo salam gawa ambo japuik, jo rila gewai ambo jalang, ampun jo maaf dipuhunkan, salam ta'azim pamanuhi. Iyolah. Titah tajelo di nan rapek, sambah tajelo di nan banyak. Iyolah. Kapado Angku Marah Sampono titah ambo tibokan. Titah. Sungguah pun ka Angku Marah Sampono ditibokan. Iyolah. Sambah simpuah salam taserak kabake niniak dengan mamak sarato alim jo ulama. Iyolah. Rang tau cadiak pandai, cadiak nan lai bakeh batanyo, pandai nan lai bakeh baguru. Iyolah. Tiang adat sandi aluan, payuang panji marawa basa, saisi rumah gadang nangko. Iyolah. Kadirek tabang ramo-ramo, urek mancakam lidi saga, tadabua lalu ka tanah. Iyolah. Ketek indak tasabuik namo, gadang nan indak tabilang gala, sambah tibo di tangah-tangah. Iyolah. Apolah buah panitahan kami, Angku Marah? Iyolah. Tantangan kandak silang nan bapangka, karajo nan bapokok lah samo-samo kito palakuan. Iyolah. Kok rokok lah samo kito esok. Iyolah. Siriah alah diparenai, diupam manjadi satu, dimakan mamerah bibia. Iyolah. Kaleknyo tingga di rangkuangan, paiknyo tingga di lidah, sarinyo ka paroman. Iyolah. Mancayo ka utak banak, sajuak bukan alang kapalang, sajuak anggoto katujuahnyo. Iyolah. Aka tabik pangana tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Iyolah. Baa kininyo, Angku Marah? Dicaliak kapado rupo, dipandang kapado roman. Iyolah. Supayo rantaknyo nak saragam, supayo lenggangnyo nak sarayun. Iyolah. Nak mancari bulek sagoluang, pipih salayang kami talabiah dahulu kapado mamak di pangka. Sampai ko Katik Paduko Sati. Dibilang alah, Angku Marah. Manunggu juo ko Katik Paduko Sati nak kami ambiak kato Hirayo. Sipek manunggu kami. Apolah imbau ka Angku Katik Paduko Sati? Lai, Angku Marah Sampono. Yo, sapanjang undiang Katik nan ka tangah tadi, itulah kato sabananyo. Iyo. Karano adat nan manyuruah, sarak mangato pulo, kuek adaik dek mupakek, kuek kato dek sakato. Bana. Saukua mangko ka takanak, sapakek mangkonyo manjadi. Iyolah saniaik bana ujuang pangka, Katik. Sampai, Angku Marah. Sakiro-kiro. Ah, baitulah, Angku Marah. Sasuai bak kato nan tuo, sariang kulindan mah dek baideh, lamak kato tantu dek baiyo. Iyolah. Nak kami ambiak kato baiyo, basaba juo Angku Marah sakutiko. Kami pakai saba-saba. Manyo mamak kami di pangka, Angku Marah Sampono. Lai, Angku Katik Paduko Sati. Satantang titah Angku Marah tadi nan tadabua ka tangah-tangah, tatumpah ka badan diri ambo. Iyolah. Lai di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako. Iyolah. Sasuai jo bak kato Nabi, "Wa syawir fil amri." Iyolah. Bamusyawarahlah engkau dari satiok urusan. Iyolah. Lah kito bulekan aia ka pambuluah, kito bulekan kato ka mupakek. Iyolah. Bulek lah buliah digolongkan, pipih lah bisa dilayangkan. Iyolah. Lah saujuik samupakek mamak di pangka jo guru nan duduak di ujuang. Iyolah. Ka kami tingkek rundiang satingkek lai, Angku Marah. Paralu bana, Angku Katik Paduko Sati. Apo nan ka manjadi tingkatan, Angku Marah? Iyolah. Tantangan kadatangan kito dihadirkan di rumah gadang nangko. Iyolah. Runduak kito dek karano rangkuah, jatuah putiak dek karano juluak. Iyolah. Tapi namonyo iduik dalam nagari. Iyolah. Sakironyo kok ado nan taukia-ukia di ati, nan takalang-kalang di mato. Iyolah. Jauah nan ka dijapuik, ampia nan ka diimbau, atau di bawah nan patuik ka dinaikkan. Iyolah. Bapambari, Angku Marah, sampai itu. Sampai, Angku Katik. Dibilang sampai, Angku Marah. Yo, sapanjang undiang Angku Katik nan ka tangah. Iyo. Karano adat nan manyuruah, sarak mangato pulo, kuek adaik dek mupakek, kuek kato dek sakato, saukua mangko ka takanak, sapakek mangkonyo manjadi. Bana. Iyolah saniaik juo ujuang pangka, Angku Katik, saba manunggu, Angku Katik, samantaro bagageh ambo mampaiyokan. Basaba, Angku Marah. Maimbau ka mamak kami nan di ujuang, Angku Imam Muncak. Maimbau mamak kami, Angku Rajo Bagindo, elok malah. Sungguah pun Angku Imam Muncak, tumpuan imbau rapek papek lah kito nan bakawan. Iyolah. Tadi guru nan di ujuang kabake mamak nan di pangka. Iyo. Baliau maningkek satingkek lai. Iyo. Bo lah diutua asa siang sigi. Iyolah. Nampak pulo Angku Imam Muncak dek kami sabagai kito nan bakawan. Iyolah. Sakironyo kok ado, iyo, jauah nan patuik dijapuik, dakek, iyo, nan patuik diimbau, atau di bawah kito naikan. Siang sigi, Angku Imam Muncak, kato sampai. Sampai mamak kami, Angku Rajo Bagindo. Sakiro-kiro, Angku Imam Muncak. Sasuai bak kato Angku Rajo Bagindo juo, kato surang dibulati, kato basamo dipaiyokan. Di kami surang jo baduo, basaba Angku Rajo Bagindo sakutiko. Sipek basaba, Angku Imam. Pulang kato kapado niniak mamak kami nan di pangka, ka Angku Rajo Bagindo. Lai Angku Imam Muncak? Tadi mamak kami sipaik mananti, kami sipaik baiyo. Iyo. Sapanjang panyampaian Angku Rajo Bagindo nan ka tangah tadi, nak manjalankan usua sasiang 100 gigi, ateh namo kito nan bakaum. Bana. Kok nan tibo mungkin lah samo nampak Angku Rajo Bagindo. Nan di bawah mungkin lah umpamo di ateh rumah. Iyo. Tapi sungguah samantang pun baitu Angku Rajo Bagindo. Dek karano ujan indak sakali titiak, laban indak sakali inggok. Pulang maklum pado Angku Rajo Bagindo. Sampai Angku Imam Muncak. Sakiro-kiro. Tarimo kasih banyak Angku Imam Muncak. Iyolah. Bapak kami Angku Mandi Manaro. Oh, mamak kami Angku Rajo Bagindo. Elok. Iyo. Sungguah pun Angku Mandi Manaro tumpuak imbau dapek papek lah bapak anak kamanakan kami. Iyo. Tadi guru nan di ujuang ka bakeh kami niniak mamak di pangka. Iyo. Baliau dak bosan-bosan untuak maningkek. Iyo. Tibo lah tingkeknyo ateh namo usua sasiang sigi. Iyo. Nampak pulo Angku Mandi Manaro sabagai bapak anak kamanakan kami. Iyo. Sakironyo kok ado, iyo, jauah nan patuik kito japuik, dakek nan patuik kito imbau, atau di bawah kito naiakan. Ateh namo usua sasiang sigi, Angku Mandi Manaro, kato sampai. Basaba Angku Rajo Bagindo, sapanjang pamulang Angku Rajo Bagindo nan ka tangah tadi. Mungkin itulah kato sabananyo. Lai di cupak nan tatagak, lai di ragi nan takambang. Iyo. Di lahia mungkin lah nampak nyato, di bulan lah nampak tarang. Tapi samantang nak bakian. Iyolah. Kami ado surang jo baduo, dielo kato jo pakek Angku Rajo Bagindo. Iyolah, saba kami. Mamak kami Angku Malin Batuah. Maimbau mamak kami Angku Malin Mandaro, eloklah. Di Angku Malin titah batiboan. Manitahlah Angku Malin. Ya, apolah ka jadi buah titahan dek kami Angku Malin. Sapanjang rundiang mamak nan ka tangah tadi, dek tasabuik anak babapak, kamanakan bamamak. Iyo. Ruponyo lah tibo pulo golek di kami ateh namo bapak. Iyolah. Nak manjalankan asa usua siang sarato sigi. Iyo. Dek kami bapak Angku Malin, malompek kami iyo nak basitumpu, mancancang kami iyo nak baandasan. Iyolah. Mako kami layanglah pandang nan jauah, kami tukiakan pandang nan ampia. Nampaklah Angku Malin salaku urang sumando dek bapak. Supayo lenggang nak sarayun, gantak nak saragam. Iyo. Bao kato baiyo jo Angku Malin. Sampai Angku Malin Mandaro. Sakiro-kiro. Sapanjang rundiang Angku Malin Mandaro nan ka tangah tadi, mungkin itulah kato nan sabananyo. Tapi samantang pun baitu, basaba Angku Malin Mandaro sakutiko. Basaba kami. Pulang kato ka Angku Malin Mandaro. Lai Angku Malin Batuah. Sapanjang pamulang kato Angku Malin Mandaro nan ka tangah tadi, yaitunyo nak manjalankan usua sasiang sarato sigi. Bana. Ka bakeh kami salaku urang sumando dek bapak. Iyo. Apolah jawek dek kami. Panjang jajaran bukik barisan. Iyo. Tinggi manjulang Gunuang Marapi. Iyo. Kok nan kato alah kami paiyokan. Iyo. Kok tatumpulah pado badan diri. Iyo. Tibo mungkin lah samo nampak. Iyo. Sampai lah jo paretongan. Iyo. Tingga pun alah jo parundiangan. Iyo. Tapi samantang pun baitu, pulang maklum kapado Angku Malin Mandaro. Sampai Angku Malin Batuah. Sakiro sampai. Tarimo kasih banyak Angku Malin. Iyolah. Manolah mamak kami Angku Rajo Bagindo? Bapak kami Angku Malin Mandaro lai. Sapanjang rundiang Angku Rajo Bagindo nan ka tangah tadi. Iyolah. Nak manjalankan asa usua siang sarato sigi ateh namo kami bapak. Bana. Dek kami bapak Angku Rajo Bagindo. Lah kami ganjiang kato jo mupakek, lah kami baok rundiangan ka urang sumando bapak. Iyolah. Kok mamandang rasonyo kami mungkin lah tagak di bukik nan tinggi. Kok manyilau kami lah duduak di lurah nan dalam. Baa nyo kini Angku Rajo Bagindo? Iyo. Kok janiah rasonyo alah bak dibasuah, kok tareh alah bak ditampi. Tapi samantang lah bakian Angku Rajo Bagindo. Iyo. Di ma tuga taantak sinan tanaman tumbuah Angku Rajo Bagindo. Sabiduak kito Angku Malin. Manuruik kami. Tarimo kasih. Maimbau kami ka silang bapangka ka Rajo Pokok Angku Sampono Alam. Maimbau mamak kami Angku Rajo Bagindo. Iyo. Kami bana. Sungguah pun Angku Sampono Alam tumpuak imbau dapek papek lah sumando mamak nan sakajang saparahu. Iyo. Nan ka jadi buah imbau kami Angku Sampono Alam. Iyo. Tadi ni guru di ujuang ka bapek niniak mamak di pangka. Baliau maningkek satingkek lai, tibolah di usua sasiang sigi. Iyolah. Nampak pulo Angku Sampono Alam silang bapangka ka Rajo nan bapokok. Sakironyo kok ado, jauah nan patuik ka dijapuik, dakek nan patuik ka diimbau, atau di bawah kito naiakan. Siang sigi Sampono Alam. Sampai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sakiro-kiro Angku Sampono Alam. Sapanjang tinjau niniak mamak Angku Rajo Bagindo nan ka tangah tadi, nak kami ambiak kato paiyo jalan mamolah, basaba jo niniak mamak kami sakutiko dulu. Basaba Sampono Alam. Pulang kato ka niniak mamak kami Angku Rajo Bagindo. Lai Angku Sampono Alam. Sapanjang tinjau niniak mamak nan ka tangah tadi, nak manjalankan usua sasiang jo sigi kapado urang sumando. Iyolah. Ruponyo dek kami urang sumando mamak kok tibo mungkin lah samo nampak. Nan pai lah jo paretoan, nan tingga lah jo parundiangan. Iyolah. Di bawah lah umpamo ateh rumah. Jadi kalanjutan apo pandai mamak tantang itu? Sampai Sampono Alam. Dibilang sampai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Tarimo kasih banyak Sampono Alam. Samo-samo mamak kami. Iyolah. Maimbau kami kapado niniak mamak kami nan datang. Angku Imam Moleh kami maimbau. Maimbau Angku Marah Mageh? Iyo. Taruih. Sungguahpun Angku Imam Moleh nan di gadang imbau, rapek-rapeklah sagalo niniak mamak kami nan datang. Nan ka jadi buah imbau dek kami. Iyo. Ruponyo guru nan di ujuang lah manuntuik pulo kapado kami mamak nan ado di pangka. Iyolah. Apolah kato baliau, nak manjalana ateh namo Suasia Siang Sigi. Bana. Ado juo jauah nan ka dijapuik, ampia nan ka diimbau, di bawah nan patuik kito naiakan. Jadi dek kami salaku mamak nan di pangka, iyo, ambiak kato baiyo pulo kapado Imam Moleh mah, ateh namo mamak nan datang. Sampai mamak kami Angku Marah Magek. Sakiro-kiro Angku Imam. Sasuai jo bak pituah Angku Marah Magek, sorang kato dibabalati, basamo kato dibaiyoan, dek kami ado sorang jo baduo, saba mananti Angku Marah samantaro batuan. Basaba kami Angku Imam. Pulang imbau ka niniak mamak kami di pangka ka Angku Marah Magek tadi. Lai. Sapanjang tinjauan mamak kabake kami salaku mamak nan datang nan pai sabondong pulang satampuah. Iyo. Yaitu nak manjalankan usua sia Siang Sigi. Iyolah. Baa pulo kini Angku Marah, eh? Iyo. Kami salaku mamak nan datang kok ilang mungkin lah bacari, tabanam malah basalam, nan anyuik pun alah bapintesi. Iyolah. Kok nan tibo mungkin lah samo nampak di bawah lah umpamo di ateh rumah. Iyo. Sakironyo ado nan talambek-lambek di dalan, pulang maklum bakeh Angku Marah. Lah sampai Angku Imam. Lah sampai Angku Marah. Tarimo kasih banyak Angku Imam. Iyolah. Maimbau kami ka Angku Katik Paduko Sati. Mamak kami di pangka Angku Marah Sampono lai. Yo, tadi Angku Katik Paduko Sati maimbau kabake mamak di pangka, apolah kato Angku Katik. Iyo. Nak manjalankan usua sia Siang Sigi, ado yo kok jauah nan ka dijapuik, ampia nan ka diimbau, atau nan di bawah patuik ka dinaiakan. Kan baitu bana? Bana. Iyolah kami cubo mangirai sayok, ditalisiak tualai bulu, aka dicari lakeh dapek, bijo ditanam lakeh tumbuah. Iyo. Sumua digali aia tibo, kato lah taserak di nan rapek. Iyo. Lah tabatiak tabarito, lah tatabua ka alam lapang, lah sampai ka lauik nan sadidih. Iyo. Rasonyo kok data mungkin lah balantai papan, kok licin mungkin lah badindiang kaco. Bana. Kok malantai pun lah sampai ka subarang, manindiang pun lah lapeh ka langik. Iyo. Yo, kok nan tibo Angku Katik malah samo tampak Angku Katik. Iyo. Kok nan pai pun alah jo paretoan, nan tingga pun alah jo parundiangan. Iyo. Nan di bawah lah umpamo ateh rumah. Iyo. Yo, sakiro-kironyo kok ado juo doh Angku Katik, eh. Dunsanak kito nan marah kamari kok kito nanti karajo sajo baa Angku Katik. Sampai Angku Marah. Sakiro-kiro. Baitulah Angku Marah, baibarat malapeh layang-layang, angin basiuik di udaro. Iyolah. Malakik tali ka taraju, kato dilatak dalam barih, mananti jo Angku Marah sakutiko. Pakai supayo mananti Angku Katik. Manyo mamak kami di pangka Angku Marah Sampono. Lai Angku Katik Paduko Sati. Satantangan rundiang Angku Marah tadi nan tadabua ka tangah-tangah, tatumpah ka badan diri ambo. Iyolah. Disimak kato, didanga bunyi, sananglah raso dalam hati, sajuak anggoto katujuahnyo. Iyolah. Dek kami sagalo urang siak nan duduak di ujuang mangucapkan ribuan tarimo kasih kapado niniak mamak di pangka. Iyolah. Nan lah marenjiang kato jo mufakek, manyerakan rundiang ka nan banyak. Iyolah. Tiok ulah alah bajalo, tiok liku alah baturuik. Iyolah. Nan tinggi lah bajuluak, nan randah lah bajangkau, tabanam pun lah basalam, taserak lah bakampuangan. Iyolah. Sasuai jo bak pituah Angku Marah, dek karano ujan nan indak sakali titiak, labah nan indak sakali inggok. Iyolah. Sakironyo kok ado dunsanak kito nan talambek-lambek di jalan, samo-samo kito tunggu jo karajo, kan baitu bana Angku Marah. Iyolah. Samo kito sapakati di situ Angku Marah. Tapi baitulah Angku Marah. Iyolah. Rasonyo sakabek kito lah rasan tali, sabungkuih alah rasan daun, alah satapak sapijakan. Iyolah. Ka kami tingkek rundiang satingkek lai. Palalu bana Angku Katik Paduko Sati. Apo nan ka manjadi tingkatan dek kami sagalo guru nan duduak di ujuang. Iyolah. Sasuai juo ayat Allah manyampaikan dalam Al-Quran. Iyolah. Kullu syai'in bisababin. Iyolah. Tiok-tiok suatu karajo tantu ado sabab jo musabab. Iyolah. Nak mangaruak kami sabih sauang, nak mangunyah sabih raso, bari baujuang bapangka kami dek mamak. Iyolah, sampai Angku Katik Paduko Sati. Sakiro sampai Angku Marah. Sapanjang rundiang Angku Katik Paduko Sati nan ka tangah, dipulang tali ka lantak, dipulangkan kato ka samudro, saba manunggu Angku Katik samantaro, bagageh ambo mampaiyokan. Basaba kami pakai. Silang bapangka karajo pokok Angku Sampono Alam. Lai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Ka jadi buah imbauan kami Sampono Alam. Iyo. Tadi guru di ujuang kabake niniak mamak di pangka. Baliau lah maningkek satingkek lai. Iyo, bana. Iyo, apo tingkek bagi baliau? Apo bana hasrat silang bapokok karajo bapangka, mangko diadiakan saluruah niniak mamak sarato bapak di ateh rumah tanggo nan gadang. Iyolah. Bagi bapokok di silang bapangka karajo pokok, kito sampai. Sampai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sakiro-kiro Sampono Alam. Sapanjang tinjauan niniak mamak Angku Rajo Bagindo tadi, eh. Yo. Karano aia karuah di muaro, disilau bana ka ulu lu, basaba mamak kami Angku Rajo Bagindo sakiro. Iyolah. Pulang kato ka niniak mamak kami Angku Rajo Bagindo. Lai Angku Sampono Alam. Sapanjang tinjauan niniak mamak nan ka tangah tadi, ati bana nak mintak pokok kan baitu. Iyolah. Ruponyo pokok ko iyo doh mamak kami Angku Rajo Bagindo. Balalu Sampono Alam. Samantang pun itu ka kami langsuang sajo mamak kami Angku Rajo Bagindo, ah. Taruih Sampono Alam. Apo nan ka jadi pokok pado ari kini ko, yaitu di hari sahari nangko, ari baiak katiko elok, ombak tanang angin salasai. Tumbuah di saat iko kini, syariat lai ado bahakikat, lai kulik manganduang isi, lai manjadi buah ama. Iyolah. Tantang di soko nan tatagak, yaitu soko anak dek bapak, kamponakan dek mamak. Iyo. Anak dek Munang baduo jo Ides, namo anak tu Ari. Jadi, batapatanlah pado ari kini ko, yaitu mananti dunsanak nan ka datang, mamak kami Angku Rajo Bagindo. Iyolah. Sampai Sampono Alam. Dibilang sampai, mamak kami Angku Rajo Bagindo. Tarimo kasih banyak, Angku Sampono Alam. Samo-samo, mamak kami. Mamak kami di ujuang Angku Imam Muncak. Mamak kami Angku Rajo Bagindo, elok. Sungguah pun Angku Imam Muncak, tumpuan mo rapek-papek lah kito nan bakaum. Iyo. Tadi guru di ujuang ka pakai niniak mamak di pangka baliau mangikek. Iyolah. Apo tingkahkan bagi baliau, apo bana asa silang bapokok karajo bapangka, mangko kito dihadiakan di ateh rumah tanggo baliau. Iyolah. Jadi dek kami mamak di pangka, Angku Imam. Iyo. Lah dulu salangkah. Iyolah. Lah kami ganggam taguah. Iyolah. Jadi kami nak maambiak kato baiyo rundiang sasuai ateh namo kito nan bakaum, kato sampai. Lah sampai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sakiro-kiro Imam Muncak. Lah sasuai bak kato Angku Rajo Bagindo juo, yo. Lamak siriah lega carano, lamak kato dipaiyokan. Dek kami sorang jo baduo, basaba mamak kami sakutiko. Sipek saba nunggu Imam Muncak. Manolah mamak kami nan di pangka, Angku Rajo Bagindo. Lai yang Mananti kami sipek baiyo. Iyo. Sapanjang panyampaian Angku Rajo Bagindo nan ka tangah tadi, artinyo bana nan basikaik pokok ateh namo kito nan bakaum. Iyolah. Kini baitulah Angku Rajo Bagindo. Dek kami basanda di batang, baselo di urek. Iyo. Sabiduak kami jo mamak. Sampai Imam Muncak. Sakiro-kiro. Tarimo kasih banyak Angku Imam Muncak. Iyolah, samo-samo. Bapak kami Angku Malin Manaro. Lai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sungguah pun Angku Malin Manaro tumpuan imbau rapek papek lah bapak anak makan kami. Iyo. Nan ka jadi buah imbauan kami Angku Malin Manaro, yo. Iyo. Tadi guru di ujuang ka bakeh mamak di pangka baliau mangikek. Jadi apo tingkek bagi baliau? Iyo. Apo bana asa silang bapokok karajo pangka mangko dihadiakan kito. Iyo. Jadi dek kami salaku mamak, iyolah langsuang kami ka silang pangka karajo pokok. Iyo. Jadi nan pokok tu lah kami ganggam taguah. Iyo. Jadi kami jo bapak, barek tu jo nak sapikua, ringan nak sajinjiang tarimo pokok. Kato sampai Angku Malin Manaro. Basaba Angku Rajo Bagindo, saiko kami ambiak kato baiyo jalan molah Angku Rajo Bagindo. Iyolah. Mamak kami Angku Malin Batuah. Mamak kami Angku Malin Manaro, lai. Sapanjang rundiangan mamak nan ka tangah tadi, timpo batimpo sambah tibo, salo manyalo sambah datang. Iyolah. Ruponyo lah tibo pulo di kami bapak. Iyo. Tantangan pokok pakarajaan nan dipulangkan dek silang nan bapangka ka rakok nan bajunjuang. Iyo. Mako dek kami bapak Angku Malin. Iyo. Kami layang pandang nan jauah, kami tukian pandang nan ampia. Nampak Angku Malin salaku urang sumando dek bapak. Baok kato baiyo Angku Malin. Sampai Angku Malin Mandaro. Sakiro-kiro. Iyo, sapanjang rundiang Angku Malin Mandaro nan ka tangah tadi. Iyo, kami ambiak pulo kato baiyo jalan bamolah. Basaba Angku Malin Mandaro sakutiko. Basaba kami. Pulang kato ka Angku Malin Mandaro. Lai mamak kami Malin Batuah. Sapanjang kato Angku Malin Mandaro nan ka tangah tadi, yaitunyo nan manyarikekkan pokok ka bakeh kami salaku urang sumando bapak. Bana. Lah kami ambiak pulo kato baiyo jalan nan bamolah. Iyo. Apolah jawek dek kami. Iyo. Baguluang ombak di lautan, nahkoda pacik kamudi. Iyo. Dek lah samo arah jo tujuan, samo kito jajaki pulo tapi Angku Malin. Sampai Angku Malin. Sakiro sampai. Tarimo kasih banyak Angku Malin. Iyolah. Pulang kato ka mamak kami ka Angku Rajo Bagindo. Bapak kami Angku Malin Manaro lai. Sapanjang rundiang Angku Rajo Bagindo nan ka tangah tadi, sanang bana dalam ati, sajuak bana dalam kiro-kiro. Kok basiang Angku Rajo Bagindo, lai di nan tumbuah, kok manimbang lai di nan ado. Iyolah. Tapi samantang nan baitu Angku Rajo Bagindo, dek kami salaku bapak, lah lansuang lo kami ka sumando bapak. Iyo. Baa pandapek mamak dalam itu kami Angku Rajo Bagindo? Sampai Angku Malin. Sakiro-kiro. Saujuik samukasuik kito Angku Malin. Iyolah. Maimbau kami ka Angku Katik Panungkuah Sati. Mamak kami di pangka Angku Marah Sampono lai. Mako tadi Angku Katik Panungkuah Sati maimbau ka bakeh mamak di pangka, apolah kato Angku Katik ko. Iyo. Baumbi mangkonyo baujuang, basabab mangko bakarano mintak pokok, kato bana. Bana. Jadi kok pokok tu samo-samo takanduang kito Angku Katik. Iyolah. Jadi nak elok rupo, nak elok omang ka Angku Katik jo kami maimbau. Balalu Angku Marah? Yo, sungguah pun Angku Katik tapatan imbau, rapek-papek lagu labai nan duduak di ujuang. Iyo. Nan baitu juo kapado niniak mamak kami nan duduak di pangka. Iyolah. Umumnyo kito saisi rumah gadang nangko. Iyo. Jadi apolah sabagai pokok Angku Katik? Di hari sahari kini, hari baiak katiko elok, ombak tanang, angin salasai tumbuah di saat iko kini. Iyo. Syariat lahia bahakikat, kulik lahia manganduang isi, isi lahia manjadi buah ama. Bana. Di enggeran soko nan tagak, yaitu soko anak dek bapak, kamanakan dek mamak. Iyolah. Anak dek Munang namo induaknyo, Ides namo anaknyo Ari. Iyo. Di bawah payuang panji Datuak Sandaro Panjang, di bawah kalakah Sampono Alam. Iyolah. Jadi dikandaan dek urang nan basuku mangko Katik. Iyo. Jadi mananti dunsanak nan ka datang kito kini mangko Katik. Sampai, Angku Marah. Sakiro-kiro. Baitulah, Angku Marah, lamak siriah lega carano, lamak kato dipalegakan, nak kami palegakan kato sakutiko, saba juo, Angku Marah, samantaro. Dipakai sifat saba, Angku Katik. Manyo mamak kami di pangka, Angku Marah Sampono. Lai, Angku Katik Paduko Sati. Sapanjang titah Angku Marah tadi kapado kami sagalo urang siak nan duduak di ujuang. Iyolah. Kok didanga lah baiak bunyi, kok dipandang lah elok rupo. Iyolah. Mungkin dak kami kilim kato ditikam jajak. Iyolah. Dikilim kato konyo putuih, ditikam jajak konyo sipik, ujuang pasambahan sajo tibo di Angku Marah Sampono. Iyolah. Ya, apolah ujuang pasambahannyo, Angku Marah, eh? Yaitu tantangan pokok pakarjaan pado ari kini manunggu dunsanak nan ka datang. Iyolah. Jadi baitulah, Angku Marah. Dek karano pipik nan indak saikua, tabang nan indak sakali inggok, Iyolah. padi indak satangkai, masak nan indak sakali ambiak. Iyolah. Kato dilatak dalam barih, bana disimpan di limbago. Iyolah. Limbak nan daripado itu, Angku Marah. Iyolah. Di ma tabiang ditumbuah aia, di situ beko tuntuahnyo, Angku Marah. Iyolah, samo mandanga kito, Angku Katik. Basamo, Angku Marah. Manolah niniak mamak kami nan di pangka, Angku Marah Sampono. Lai, Angku Imam Modeh. Takalo ambo ka marambah di ladang urang Koto Marapak, anak baringin mati tatimpo. Iyolah. Mulonyo ambo ka manyambah tasuruah dek niniak mamak sarato urang nan basamo. Iyolah. Mangkuak lai, cawan pun lai, lambah di mano ambo tibokan, datuak lai, sutan pun lai, sambah di mano ambo tibokan, ka Angku Marah ambo manyambah. Sambah, begitu. Sungguah pun Angku Marah nan diadang sambah, pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan satu. Iyolah. Tapi sungguah samantang pun nan bak kian, ka Angku Marah jo tumpuan kato. Paralu bana, Angku Imam. Sungguah pun Angku Marah nan diadang imbau, rapek papek lah sagalo niniak mamak nan barado di pangka, nan gadang basa batuah, nan kami amba gadang nan di ajuang tinggi. Iyolah. Baitu pun kapado guru jo labai nan duduak di ujuang. Iyolah. Salanjuiknyo kapado sidang mujilih nan hadir di ateh rumah tanggo nan gadang nangko. Iyolah. Nan tahampa di lantai, nan talingkuang di dindiang, nan tasungkuik di atok. Iyolah. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh ketek, indak ka disabuik namo gadang, nan indak ka dibilang gala. Ujuiknyo kapado kito nan hadir pado ari kini. Iyolah. Kalau dipapa dipaberai, dietong dikaji-kaji, raso ka lancang ambo ka tangah, rumik barundiang dakok nan pandai, nan bak makan dakok mintuo. Iyolah. Tapi sungguah samantang pun baitu, sasuai juo bapituah Angku Marah. Iyolah. Saguruah-guruahnyo ari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuahnyo ati nan bana iyo ka ambo sabuik juo. Iyolah. Limbak nan daripado itu, Angku Marah lai bapituah. Iyolah. Masuak parak nak saizin paga, naiak rumah nak saizin tanggo. Iyolah. Artinyo kami mamak nan datang nan pai sabondong pulang satampuah. Iyolah. Nak mintak parmisi kapado niniak mamak di pangka talabiah dahulu, kami nak mangecek sapatah jo duo kapado silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyolah, sampai Angku Imam. Sakiro sampai, Angku Imam. Manunggu juo lah Angku Imam, samantaro nak kami ambiak kato baiyo. Iyolah. Ah, pulang imbau ka Angku Imam, Imam Modeh. Lai, Angku Marah. Yo, tadi Angku Imam Modeh maimbau kabake mamak di pangka, apo kato Angku Imam kan? Iyo. Masuak parak tantu saizin paga. Bana. Masuak rumah tantu saizin tanggo. Nak manyampaikan isi mukasuik dalam ati, batua bana? Bana, Angku Marah. Yo, paralu bana, Angku Imam. Iyolah, tarimo kasih banyak, Angku Marah. Iyolah. Maimbau kami ka silang nan bapangka, karajo nan bapokok, ka Angku Sampono Alam kami maimbau. Maimbau niniak mamak kami Angku Gindo Kayo. Elok malah. Sungguah pun Angku Sampono Alam nan diadang imbau, rapek papek lah sagalo urang sumando, mamak nan sakajang saparau. Iyo, bana. Kami salaku mamak nan datang, nan pai sabondong, nan pulang satampuah. Iyo. Sabalun niaik ka kami sampaikan, sasuai bak pituah Angku Sampono Alam juo. Iyo. Masuak parak tantu nak saizin paga, naiak rumah nak saizin tanggo. Iyolah. Aratinyo bana kami nak minta parmisi ka Angku Sampono Alam. Sampai mamak Angku jo Gindo Kayo. Kiro-kiro sampai. Panjang tinjau Angku Gindo Kayo nan ka tangah tadi, itulah kato misalnyo. Iyo. Tapi samantang pun nan bak kian, dek duduak sahamparan. Kato manunggu yo Angku Gindo sakutiko lu, ambiak kato kayo lu. Basaba kami yo, Angku Sampono. Ah, manolah mamak kami Angku Ajo Gindo. Kayo mamak kami Angku Sampono Alam. Yo sasuai yo jo pokok kito pado ari kini ko, yaitu mananti dunsanak nan ka datang. Iyolah. Ruponyo baliau tu iyolah datang mamak kami tu. Iyo. Tapi baliau masuak parak tantu nak saizin paga, masuak rumah tantu nak saizin tanggo. Iyolah. Tapi dahulu baliau nak mintak parmisi. Itu nak kato baiyo kami jo niniak mamak duduak di pangka. Sampai Sampono Alam. Bilang sampai, mamak kami. Sampono Alam, kami surang baduo, kami ambiak kato baiyo. Silang bapangka karajo pokok Angku Sampono Alam. Lai niniak mamak kami Angku Ajo Gindo. Sapanjang panyampaian Angku Sampono tadi, apolah kato Angku Sampono Alam tantang mamak nan datang. Masuak parak baliau tu kano saizin paga, naiak rumah saizin tanggo. Kan baitu bana? Jadi, sapanjang panyampaian mamak nan datang tadi, lai di lingkuang barih jo balabeh, lai di dalam cupak jo gantang. Tapi sungguah samantang pun baitu Sampono. Iyo. Dek paneh nan barasa, ujan nan bapurun. Bapulang jawab ka Angku Sampono Alam. Sampai mamak kami Angku Gindo. Sakiro-kiro Sampono Alam. Bari laluan lah mamak kami. Taruih. Ah, manolah mamak nan datang, Angku Gindo Kayo? Lai, Angku Sapono. Basuo jo rundiangan Angku Gindo Kayo nan ka tangah tadi. Iyo. Ruponyo nak masuak parak tantu nak saizin paga, masuak rumah nak saizin tanggo. Iyo. Artinyo bana mintak pamisi, kan baitu bana. Iyo. Mungkin kami dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Bukan naiak janjang lah kami kanakan. Bukan masuak pintu lah basingkokan. Iyo. Duduak lapiak lah babantangan. Kalam pun lampu lah basalai. Jadi, kalau ado tujuan mukasuik, balalu mamak kami tantang itu. Iyolah, sampai Angku Sapono lah. Bilang sampai mamak kami, Angku Gindo. Tarimo kasih banyak, Angku Sapono. Samo-samo, mamak kami. Pulang kato ka niniak mamak kami nan di pangka, ka Angku Marah Sampono baliak. Lalu, Angku Imam Malai. Sapanjang izin nan dibari tadi, iyolah kami laksanakan. Iyolah. Tapi baa tu nyo kini, dek karano janjang alah takanak, pintu alah tabukak, sakironyo kok ado tujuan jo mukasuik, lalulah tantang itu. Iyolah. Iyo ka lalu je kami, Angku Marah. Palalu bana, Angku Imam. Apolah ka lalunyo dek kami salaku mamak nan datang nan pai sapondoang pulang satampuah, iyo nak manyampaikan misi mukasuik dalam hati atau dalam cito-cito. Sabalun niaik disampaikan pihak ka badan diri ambo, barek tajujuang di kapalo, panjang tapikua padok bahu, ringan tajinjiang padok tangan, ka uleh jari panyambuang lidah. Iyolah. Bukan dek ambo cadiak pandai ataupun ceceh karano geneng, tagah dek patuah ka nan tuo, suruah tak dapek ambo agakkan. Lai ko di janjang ambo naiak, lai ko di tanggo ambo turun. Ataupun lai salirih cupak jo gantang, mintak kabanaran ambo tantang itu, Angku Marah. Sampai, Angku Imam Mulai. Sakiro sampai, Angku Marah. Sapanjang rundiang Angku Imam Mulai nan ka tangah, tapuhun ka badan diri ambo surang, ibarat urang mamanciang gilo dirintang aia, aia rintang dimabuak di galombang. Iyo. Gilo diayun-ayun buia, duduak takajuik tukang panciang, kaia disemba ribu rami, kaia tagang piapuang ilang. Iyo. Kaia putuih banang lah kusuik, malakik banang ka puntaran, kato dilatak di limbago, sambah disimpan dalam ati. Iyo. Saba manunggu Angku Imam samantaro, bagageh ambo mampaiyokan. Basaba kami, Angku Marah. Ah, pulang imbau ka Angku Imam Mulai. Lai, Angku Marah Sapono. Iyo, sapanjang rundiang Angku Imam Mulai nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Iyo. Iyo, ko dicaliak rupo, dipandang roman. Rasonyo ko duduak mungkin alah jo cupak gantang. Iyolah. Ko tagak alah jo tungkek barih. Bana. Bajalan pun alah di ado patuik. Iyo. Sakiro-kironyo pabilo jo adek Angku Imam datang, jo limbago kami mananti. Iyo. Bilo jo barih Angku Imam tibo, balabeh lah ado ka ukuran. Iyolah. Sakiro-kironyo kok ado, Angku Imam. Iyo. Nan takalang-kalang di mato, nan taukia-ukia dalam ati, lah patuik bana Angku Imam katangahkan, kami mandanga baritonyo. Sampai, Angku Marah. Sakiro-kiro. Sasuai bak pituah Angku Marah juo, sorang kato di babelati, basamo kato di paiyoan. Kain nan duo daging pulakek, kainnyo serong petak tigo, kato dirumbuak jo mupakek, saba mananti, Angku Marah, sakatiko. Pakai saba mananti. Pulang panitahan kapado niniak mamak kami dari pangka, ka Angku Marah Sampono. Lai, Angku Imam Mulai. Sapanjang kato mamak tadi, kami ucapkan ribuan tarimo kasih ka niniak dek mamak nan di pangka. Baa mangko baitu, Angku Marah, dek kami salaku mamak nan datang. Iyolah. Kato sapatah tu bana nan dinanti. Sabalun mandanga rundiang tadi, hati cameh darah badampuang, baru mandanga rundiang nan sabuah, hati sanang angok salasai. Lauik lah jaleh ka diadang, pulau lah tampak ka dituju, rundiang lah taraso ka disabuik. Ka Angku Marah juo ambo maimbau. Palalu bana, Angku Imam. Sambah nan indak diulangi, sambuangnyo sajo dilanjuikkan. Tapi sungguah samantang pun baitu, Angku Marah. Iyolah. Pihak ka badan diri kami salorong mamak nan datang. Iyolah. Sasuai bak pituah mamak juo, dirambah-rambah daun ka duduak, nak tarang banda ka ilianyo. Iyolah. Basanang-sananglah Angku Marah duduak, ambo ka mulai bacarito. Iyolah. Kaba barito nan didanga, carito saiah dalam kampuang, apolah bunyi pakabaran. Iyolah. Mangko di dalam kaum pasukuan, babuku bakaratan, basimpang basapihan, iyo di dalam suku Tanjuang. Iyolah. Di dalam kalakah Angku Rajo Bagindo, di bawah payuang panji Angku Datuak Rangkayo Molea. Iyolah. Anak dek bapak kamanakan dek mamak, amak anak dek ideh baduo jo si Ul, namo anak tu si Puli. Iyolah. Kalau disulam disugi-sugi, sangkuik bapilin kain banta, kalau dietuang dikaji-kaji, ka disabuik asa mulo asa. Iyolah. Samaso alun bara balun, bungo balun, bijo pun balun, niaik tasimpan dalam hati, iyo dek mande jo bapaknyo. Iyolah. Mamintak sungguah pado Allah, mamohon pado Ilahi, kok dapek anak katurunan warih nan ka bajawek, pusako nan ka batolong. Iyolah. Kok dapek anak parampuan, anak ratna mani-mani, ka mancahayo di rumah tanggo, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari, bak bungo tumbuah di laman. Iyolah. Nan bak bida-bidarang na olu, bak andai-andai urang kini. Iyolah. Ditabang batang talantak, dikuduang sambilan jari, barakek doa jo pintak, basonyo Allah ka mambari, dapeklah anak parampuan. Iyolah. Sari lahia sari banamo, lalu banamo si Puji. Iyolah. Lalu diinang jo diasuah, ditanai bagai mangkuto, dijunjuang bagai gumbalo, pamenan pagi jo patang. Iyolah. Dibalian subang jo galang, baganto ameh nan balampih, dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Iyolah. Tapi baa tu nyo kini, Angku Marah? Iyolah. Dipikia-pikia dalam hati, diinok lalu dimanuangkan, abih hari baganti hari, abih bulan baganti bulan, abih taun baganti taun. Iyolah. Umua cukuik bilangan panuah. Iyolah. Mangko barumua lah anak tu 19 taun. Iyolah. Ibareknyo bana tibo di ubi nak balambuak, tibo di kacang nak bajunjuangan, tibo di manusia nak bacarian jodoh. Iyolah. Mangko dari itu pihak di mandeh jo bapaknyo. Iyolah. Dilayukanlah pandang ka nan jauah, ditukikan pandang ka nan ampia, nampaklah urang nan sapadan lai baradek balimbago muluik manih paramah pulo. Iyolah. Si Ari urang imbauan anak juo dek sagalo bapak, kamanakan bakehnyo mamak. Iyolah. Anak dek Munang baduo jo Ides, namo anak tu si Ari. Iyolah. Di dalam kalakah Angku Sampono Alam, di bawah payuang panji Angku Datuak Sindaro Panjang. Iyolah. Sasuai juo bak pituah Angku Marah. Iyolah. Kitab banamo Kitab Nahu, kalam tasisik ateh lantai, Angku Marah mampunyoi balam mau, kami baniaik bana nak mamakai. Iyolah. Artinyo kami yo anak ka maminang kamanakan anak Angku Marah nan banamo si Ari. Jadi sungguah samantang pun nan baitu, Angku Marah. Iyolah. Atau sabulan nan lampau atau 15 hari nan lewat, mangko kami utuslah mamak sorang, rang sumando sorang untuak mandaki bukik manuruni lurah. Iyolah. Mandaki bukik mancari angin nan tanang, manuruni lurah mancari aia nan janiah. Iyolah. Lai kok sampai utusan kami tu, Angku Marah? Sampai, Angku Imam. Sakiro sampai, Angku Marah. Timpo batimpo sambah datang, layang malayang kato tibo. Iyo. Jikok diinang ditalisiak, ditampi dipabaraikan, lah jaleh ujuik jo pahamnyo. Bana. Tapi sungguah samantang nan bakian. Iyo. Nan bak pituah Angku Imam juo. Iyo. Kan urang tuo sabuah hukum, ulama sakitab, pangulu saundang-undang. Iyo. Supayo rantaknyo nan saragam, supayo lenggangnyo nan saayun, saukua mangko ka takanak, sapakek mangkonyo manjadi. Saba manunggu Angku Imam samantaro, bagagek ambo mampaiyokan. Basaba mananti kami, Angku Marah. Mamak kami di ujuang Angku Imam Muncak. Mamak kami Angku Rajo Bagindo, elok. Sungguah pun Angku Imam Muncak, kumpua imbau dapek papek lah kito nan bakawan. Iyolah. Disimak kato didanga bunyi tadi pihak mamak nan datang. Iyo. Baliau ruponyo lah mautus duo urang utusan. Iyolah. Sorang mamak, sorang sumando. Iyo. Untuak mandaki bukik manuruni lurah. Iyolah. Mandaki bukik mancari angin nan salasai, manuruni lurah mancari angin nan janiah. Iyolah. Sabagai tinjauan dek kami salaku mamak. Iyo. Iko sampai kapado Angku Imam nan di ujuang. Batua sampai? Sampai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sakiro-kiro, Imam. Sasuai bakato Angku Rajo Bagindo juo, yo, kato sorang dibulati, kato basamo dipaiyokan, yo. Dek kami sorang jo baduo, basaba mamak kami sakutiko. Basamo bana Angku Imam Muncak. Pulang kato kapado mamak kami nan di pangka ka Angku Rajo Bagindo. Lai Angku Imam Muncak. Sapanjang panyampaian Angku Rajo Bagindo nan ka tangah tadi, tantang mamak nan datang mautus duo urang utusan, kan baitu bana? Iyo. Dek karano kini ko musim paujan Angku Rajo Bagindo, yo. Iyolah. Lai tatukiak jajak mandaki, tasilanca jajak manurun. Lai sampai bana Angku Rajo Bagindo? Sampai, Angku Imam Muncak. Sakiro-kiro. Tarimo kasih banyak, Angku Imam Muncak. Bapak kami Angku Malin Manaro. Lai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sungguah pun Angku Malin Manaro kumpua imbau dapek papek lah bapak anak nan datang. Iyo. Disimak kato didanga bunyi pihak mamak nan datang. Iyo. Ruponyo dek adek kito nan salingka nagari, cupak nan sarueh batuang. Iyo. Lah liau utus pulo ruponyo duo urang utusan. Iyo. Surang mamak, surang sumando. Iyo. Mandaki bukik manuruni lurah. Iyo. Mandaki bukik mancari angin nan salasai, manuruni lurah mancari angin nan janiah. Iyo. Lai kok sampai utusan tu Angku Malin Manaro, kato sampai? Basaba Angku Rajo Bagindo, sakutiko kami ambiak kato baiyo jalan molah Angku Rajo Bagindo. Iyolah. Mamak kami Angku Rajo Bagindo. Lai Angku Malin Manaro. Sapanjang rundiang Angku Rajo Bagindo nan ka tangah tadi, kok disimak kato didanga bunyi, tadi rupo di pandang roman. Iyolah. Ruponyo lai dibari makan paik mah Angku Rajo Bagindo, lai dilai latak tok. Pulang maklum bakeh Angku Rajo Bagindo. Sampai Angku Manaro, Malin Manaro. Lai pandang utusan Angku Malin Manaro. Iyolah. Silang bapangka karajo pokok Angku Sampono Alam. Lai niniak mamak kami Angku Rajo Bagindo. Nan ka jadi buah imbauan kami Angku Sampono Alam. Iyo. Tadi pihak mamak nan datang, baliau lah manyampaikan kabake kami. Punyo liau lai adek lai diisi, limbago lai ditimbang. Iyo, bana. Liau malapeh duo urang utusan. Iyo. Mandaki bukik manuruni lurah. Ruponyo lai kok sampai yo utusan tu Angku Sampono Alam? Sampai niniak mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sakiro-kiro Angku Sampono Alam. Di sapanjang tinjau niniak mamak nan ka tangah tu, adek kami urang sumando lai surang baduo, kami ambiak kato baiyo jalan molah. Iyolah. Basaba jo mamak kami siko tu. Basaba Angku Sampono Alam. Pulang kato ka niniak mamak kami Angku Rajo Bagindo. Lai Angku Sampono Alam. Sasuai jo rundiang niniak mamak nan ka tangah tadi, ruponyo tantang di mamak nan datang maadokan duo urang utusan. Yo. Sorang mamak, sorang sumando mandaki bukik manuruni lurah. Iyolah. Kok sampai utusan tu, kan itu bana Angku Rajo Bagindo. Iyo, Angku Sampono. Ruponyo dak paujan juo lai tatukiak jajak mandaki, tasisaja jajak manurun. Iyo lai sampai bana Angku Rajo Bagindo. Sampai Sampono Alam. Bilang sampai mak kami Angku Rajo Bagindo. Tarimo kasih banyak Sampono Alam. Samo-samo. Pulang imbau ka Angku Imam Mulai. Lai, Angku Marah. Yo, tadi mah Angku Imam mulai maimbau kabake mamak di pangka, apolah kato Angku Imam. Iyo. Sabulan nan lampau atau saminggu yang lewat. Iyo. Diutus mamak surang, sumando surang mandaki Bukik Manurung Lurah. Lai kok sampai ka bitu bana? Bana, Angku Marah. Yo, dek karano ari paujan, Angku Imam. Lai tabukiak dajak mandaki, tasilanca dajak manurun. Tibo di banda lah manompek, Angku Imam. Lai sampai bana, Angku Imam? Sampai mamak kami Angku Marah Sampono. Kiro-kiro. Sasuai jo bapituah Angku Marah Sampono, surang kato dipabulati, kami ado surang jo baduo, saba mananti Angku Marah dulu. Dipakai saba mananti. Pulang panitahan kapado niniak mamak kami nan di pangka ka Angku Marah Sampono. Lai, Angku Imam Mulai. Sapanjang kabanaran Angku Marah Sampono tadi disimak kato didanga bunyi, ruponyo lai tasilanca jajak manurun, lai tatukiak jajak mandaki. Iyolah. Sasuai jo bapituah Angku Marah Sampono, tibo di kolak lah ka baku, tibo di sadah lah ka putiah. Iyolah. Kandak kami iyo alah ka balaku, pintak lai lah ka buliah. Iyolah. Jadi sungguah samantang pun baitu, Angku Marah. Iyolah. Artinyo kami batali iyo nak mintak bairik. Iyolah. Batampuak mintak dijinjiang. Iyolah. Putiah ati bakeadaan, putiah mato dapek diliek. Pulang malum bakeh Angku Marah. Sampai Angku Mulai. Sakiro makan pai, Angku Marah. Kok pulang kato ka niniak mamak kami nan di pangka ka Angku Marah Sampono bana. Lai, Angku Imam Mulai. Artinyo bana kami salaku mamak nan datang. Iyolah. Kandak alah lah buliah, pintak alah ka balaku. Jadi, iyolah, sungguah samantang pun baitu, Angku Marah. Iyolah. Kami salaku mamak nan datang nan pai sabondong pulang satampuah. Iyolah. Iyo nak maanta tando ka muko mamak. Iyo, kok tibo kami tarimo, Angku Imam. Iyolah. Mamak kami Angku Marah. Lai, Angku Imam Mulai. Sapanjang tando nan dikatokan tadi, mah lah tibo di adapan Angku Marah. Jadi, pintak dari kami salaku mamak nan datang nan pai sabondong pulang satampuah. Iyolah. Sasuai jo bapituah Angku Marah, ayam dirugo dalam samak, makan barulang masuak padi. Iyolah. Mintak tarimo di mamak, pareso masuakan ka kandang samo sakali, Angku Marah. Sampai, Angku Imam Mulai. Sakiro sampai, Angku Marah. Apolah imbau ka Angku Imam Mulai. Lai, Angku Marah. Iyo, sabalun kabek ka kito bukak, ubua ka kito ungkai, Angku Imam. Iyo. Kito bajanji, Angku Imam, santiang kok lai ka babilai, lamah kok lai ka batauah. Bana. Sampai, Angku Marah. Sakiro. Capek bajawek, Angku Marah. Sapanjang kato Marah tadi, sakiro ado kurang ka dibilai, iyolah, ka ditukuak. Iyolah. Baa pulo samo-samo mamilai molah kito, Angku Marah. Iyolah. Silang bapangka karajo pokok gitu. Lai niniak mamak kami Angku Rajo Bagindo. Nan ka jadi buah imbau kami. Iyo. Tantang di aslak silang bapangka karajo pokok tadi mananti mamak kami. Iyo, bana. Ruponyo liau lah tibo pulo malantak tando. Iyo lah. Jadi mintak tarimo, dipareso masuak tu kandang sakali. Itu kami sampaikan ka silang bapokok karajo bapangka. Lah sampai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Ya, kiro-kiro samono lah. Sajo bajawek Angku Rajo Bagindo. Kami kan sumando kok diimbau tantu tibo disuruah, disuruah pai. Mintak agak sanang samono lah. Iyolah. Pulang kato ka niniak mamak kami Angku Rajo Bagindo. Lai Sampono Alam. Ruponyo tantang di tando nan ka tangah tadi. Iyo. Mintak dipareso, mintak ditarimo, kan itu bana. Iyolah. Ruponyo iyo, cukuik ruponyo syaratnyo mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sampai Sampono Alam. Bilang sampai, mamak kami. Lai panjang tadi Angku Sampono Alam. Iyolah. Tarimo kasih banyak Angku Sampono Alam. Samo-samo. Maimbau kami ka Angku Katik Paduko Sati. Mamak kami di pangka Angku Marah Sampono ambo. Ni jadi apo lai imbau kami Angku Katik? Iyo. Tadi mamak nan datang malatakkan tando di adapan mamak. Iyolah. Jadi apolah kato baliau ko? Iyo. Kok kabek mintak dibukak, ubua mintak diungkai. Iyolah. Mintak pareso dek mamak masuak kandang samo sakali. Iyo. Jadi sabalun kabek ka kito bukak, ubua ka kito ungkai. Iyo. Sudah bapayuang Angku Katik? Basaba Angku Marah sakutiko nak ambo ambiak kato baiyo. Iyolah. Mamak kami di pangka Angku Marah Sampono. Lai Angku Katik. Sapanjang kabanaran Angku Marah tadi disimak kato, didanga bunyi, itulah kato sabananyo. Iyolah. Mungkin kato lah baatok nan bapinang, lah basusun nan basiriah, sakato urang maiyokan. Iyolah. Jadi dek karano kami basanda di batang, baselo di urek, basaran tu ka mamak. Iyolah, sampai Angku Katik. Apolah imbau ka Angku Imam Mulai? Lai Angku Marah Sampono. Tadi Angku Imam Mulai malatakkan tando di adapan mamak. Bana. Apolah kato Angku Imam, kok bukak mintak, ubua mintak dibukak, kabek mintak diungkai. Bana. Iyo kok kabek, iyo lah kami ungkai, Imam. Iyo. Ubua lah kami bukak. Iyo. Jadi kalau manuruik sacaro adat, Imam, iyo lah cukuik ukunyo sarai, Imam. Lai panjang tali, Imam. Sampai Angku Marah Sampono. Sakiro. Basaba Angku Marah Sampono, sabanta bana. Iyolah. Pulang. kato ka niniak mamak kami nan di pangka ka Angku Sampono Alam tadi. Lai, Angku. Sapanjang kabanaran Angku Sampono Alam tadi, nan partamo, iyo lai panjang tali, lai cukuik rukun jo sarek, Angku Marah. Iyolah. Iyo kok iyo lai rukun jo sareknyo, Angku Marah, sasuai jo bak pituah Angku Marah, tibo di sadah lah ka putiah, tibo di kolak lah ka baku. Kandak kami, iyo lah buliah, pintak lah ka balaku. Iyolah. Jadi, dek kami salaku mamak nan datang kini, Angku Marah. Iyolah. Kok batampuak bisa dijinjiang, batali buliah diirik. Iyolah. Putiah ati tantu bakadaan, putiah kapeh dapek diliek. Iyolah. Pulang malu bakeh Angku Marah. Sampai Angku Maleh. Sakiro sampai Angku Marah. Tunggu jo Angku Maleh, samantaro nak kami ambiak kato jo baiyo. Angku Imam Maleh. Lai, Angku Marah. Yo, sapanjang undiang Angku Imam Maleh nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Iyo. Tapi sungguah samantang nan bakian. Iyo. Nan bak pituah Angku Imam Maleh juo. Badabuak ombak di tangah, ka kito sampai sajo riaknyo ka tapi, Angku Imam. Manuruik kami siko, Angku Marah. Angku Imam Maleh. Lai. Pado ari Kamih, bulan 10, tanggal 11, tahun 2023, jam 4 sah nak kamanakan kito batunangan, Angku Imam. Iyolah. Manolah Angku niniak mamak kami di pangka Angku Marah Sampono. Lai Angku Katik Pado Sati. Sungguah pun Angku Marah Sampono diadang sambah, pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan satu. Iyolah. Apolah buah sambah dek kami sagalo guru nan duduak di ujuang. Iyolah. Tantangan anak kamanakan kito lah salasai dipatunangkan. Iyolah. Kok rupo lah samo kito liek, bunyi lah samo kito danga. Iyolah. Kalau ka diliek-liek atau ka dikaji-kaji, Angku Marah. Iyolah. Buhua lah dibuhua sentak jo bagian, sulik lah urang ka maungkai, antah kok Allah manggarakkan. Iyolah. Ka ateh lah tambun jantan, ka bawah takasiak bulan, pasak basuntiang matoari, bungo marajam tiok tangkai. Iyolah. Kalik basanda aso-aso. Iyolah. Tasabuik di kato nan duo. Iyolah. Partamo kato basyariat, kaduo kato bahakikat. Iyolah. Jikok ditiliak kato basyariat, lah tarang jalan ka kito tampuah, lah nyato adek ka kito pakai. Iyolah. Jikok ditiliak kato bahakikat, disatadiakan di hati, dilayia kapado kito nan basamo. Iyolah. Limbak nan daripado itu, Iyolah. Tantangan pakarajaan sawajah iko kini lah tibo di kata-kata. Iyolah. Kok nan taganang alah bapamatang, kok mailia lah sampai ka muaro. Iyolah. Api padam puntuang anyik, golek lah tibo di nan data. Iyolah. Sasuai juo bak kato Angku Marah. Iyolah. Sikaduduak jelo bajelo, tumbuah di tangah sawah, urek manjulai ka bawah tabiang. Iyolah. Kok duduak kami nak mambukak selo, kok tagak maurak langkah manuju tampek masiang-masiang. Pulang maklum bakeh Angku Marah. Sampai Angku Katik Paduko Sati. Sakiro sampai, Angku Marah. Saba manunggu Angku Katik Paduko Sati nak tumbuah pulang cancang ka dasan. Basaba kami bakeh. Nan bapangka ka jo pokok Angku Supono. Lai niniak mamak kami Angku Rajo Bagindo. Apo nan ka buah imbauan kami sabananyo? Tantang mamak nan di ujuang ka bakeh kami, mamak nan di pangka. Iyo. Tingkah jo sawajah ko lah sampai di kata-katanyo. Bana. Ibarat bajalan kito sampai ka pulau, ibarat balayia kito sampai ka bateh. Iyo. Mungkin di ama lah pacah mukasuik lah sampai. Jadi dek siang nan bawakatu, malam bajangko. Iyo. Jadi, akie bana kami mintak mohon ka Supono Alam. Sampai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sakiro-kiro. Sapanjang tinjau niniak mamak nan ka tangah ko tadi, itulah kato nan sabananyo. Tapi samantang pun nan bakian, dek kami duduak lai samparan, nan sumando mamak, kami ambiak kato baiyo jalo molah dulu. Saba mamak kami ko. Basaba Supono Alam. Ah, manolah mamak kami Angku Rajo Bagindo. Lai Angku Supono Alam. Sasuai jo tinjau niniak mamak nan ka tangah tadi. Tantang di pakarajaan kito nan sawajah ko lah tibo di kata-kata. Ibarat bajalan lah tibo di bateh, balayia lah tibo di pulau. Nan di ama lah pacah mukasuik lah sampai. Ruponyo saluruah dunsanak nak mamohon ka baitu bana. Iyolah. Jadi sabalun mohon dibari, silang nan bapangka karajo nan bapokok mintak ribuan tarimo kasih kapado kito nan basamo. Iyo. Yang kaduonyo yaitu barupo kadudukan. Sakironyo kok ado salah jo jangganyo, silang nan bapangka karajo nan bapokok mintak maaf jo keadaan. Iyolah. Apobilo lah dibari maaf, dilapeh sajo jo ati nan suci, muko nan janiah, bari pangka karilaan mamak kami Angku Rajo Bagindo. Sampai Supono Alam. Dibilang sampai mamak kami Angku Rajo Bagindo. Kito pulang ka guru ko Supono. Samo-samo. Ah, pulang imbau ka Angku Katik. Mamak kami di pangka Angku Marah Sampono lai. Ma tadi Angku Katik maimbau ka bakeh mamak di pangka, apolah kato Angku Katik. Iyo. Kok karajo sawajah ko mungkin lah tibo di kata-kata. Iyo. Ibo bajalan mungkin lah sampai ka bateh. Bana. Ibo balayia mungkin lah sampai ka pulau. Iyo. Jadi kok duduak mungkin lah sapanek pinggang, duduak nan selo, tagak nan malangkah, nak bamohon ka baitu bana. Bana. Jadi sabalun kandak dibari Angku Katik. Iyo. Silang nan bapangka karajo nan bapokok, baliau minta ribuan tarimo kasih ka bakeh kito nan basamo. Iyo. Nan telah malansuangkan hajat baliau seperti ko kini. Iyo. Tapi nan bak pituah Angku Katik juo. Iyo. Kama jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan ka Koto Dua, di sinan tasabuik aianyo janiah, di sinan ado ikan larangan. Iyolah. Di ma tadi pintu masuak, sinan pintu kalua, bari pangka karilaan, dilapeh jo ati nan suci, muko nan janiah. Iyo. Tapi nan bak pituah Angku Katik juo. Iyo. Angku Haji pai baburu ka Indopuro bali taranak. Iyo. Nak kuci takacuik tapacik di guru, kuro-kuro tapacik di mamak. Sampai Angku Marah. Sakiro-kiro. Dek kami surang jo baduo, kami renjang juo, kato jo mufakek, basaba Angku Marah. Iyolah. Manyo mamak kami di pangka Angku Marah Sampono. Lai Angku Katik Paduko Sati. Sapanjang titah Angku Marah tadi nan tadabua ka tangah-tangah tatumpah ka badan diri ambo. Iyolah. Mungkin lah dipandang lah elok rupo, didanga lah baiak bunyi. Iyolah. Nan partamo, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, mintak ribuan tarimo kasih kapado kito nan lah malansuangkan hajat sarupo iko kini. Iyolah. Jawabannyo kumbali kasih nan Angku Marah. Iyolah. Nan kaduo, tantang kadudukan. Iyolah. Baduduak lai ndak ado salah, rang siak di ujuang, mamak lai di pangka. Iyolah. Satarihnyo sasuai jo bak kato Angku Marah. Iyolah. Anak urang Tanjuang Barulak balanjo ka Pasa Tiku, tabali di Lauak Tamban. Iyolah. Basamo selo dibukak sarampak, mahadang pintu bapisah kito di alaman. Iyolah. Limbak nan daripado itu. Iyolah. Angku Aji pai baburu, baburu kalintau buo. Iyolah. Dek karano anak kunci tapacik di guru jo salam pambukak selo. Iyolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf untuk segala kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambiak palu, Mas Wando. Ini tanda tangan nantinya. Apa? Baju. Iya. Lah, pasimpan, ya. Dari jalan. Ini minta tolong cari kawan.